yiem naaiv ga'ndiev naaiv, ninh nyei yiemc aengx borqv wuov 25 mingh 26 yiemc naaiv. Laa^mbaan gorngv mbuox Yaakopv, Meih fungc hnangv naaiv. Zoux meih nduov yie aengx guaatv jienv yie nyei sieqv biaux hnangv mborqv jaax caangv duqv daaih nyei m'sieqv dorn nor. 27 yiemc. Meih fungc hnangv naaiv nor nduov yie, bingx jienv biaux, yaac maiv mbuox yietc joux yie. Se gorngv yie hiuv nor, yie ziouc nauc nyitc bun mienh baaux nzung mborqv lorh mborqv nzox patv daanh baah fungx meih mbuo njien-youh nyei cuotv jauv. 28. Meih liemh maiv bun yie duqv zom yie nyei fun caux yie nyei sieqv. Naaiv meih zoux nyei jauv za'gengh hngongx haic. 29. Ih zanc meih yiem yie nyei buoz-ndiev, yie oix zoux haaix nyungc hoic meih se zoux duqv nyei. Mv baac a'hmuangx yie nyei, meih nyei die nyei Tin-Hungh box mbeix mbuox yie, maiv gunv longx fai ciouv, maiv dungx gorngv haaix nyungc bun Yaakopv. 30. Yie hiuv duqv meih nyei hnyouv oix nzuonx meih nyei die nyei biauv cingx daaih biaux, mv baac meih weic haaix diuc nimc yie yiem biauv zaangc nyei miuc-fangx? 31. Yaakopv dau Laa^mbaan, Yie maiv gamh nziex meih oix zorqv meih nyei sieqv nzuonx. 32. Mv baac meih nyei miuc-fangx aeqv, se gorngv lorz buatc yiem haaix dauh, maiv dungx liouh ninh nyei maengc aqv. Dorng jienv yie mbuo nyei zuangx gorx-youz sou cuotv meih nyei haaix nyungc ga'naaiv gunv zorqv nzuonx aqv. Yaakopv maiv hiuv duqv Laasen nimc ninh nyei die nyei miuc-fangx. 33. Laa^mbaan ziouc bieqc Yaakopv nyei ndopv-liuh caux Le^aa nyei ndopv-liuh caux wuov deix i dauh nouh beiz nyei ndopv-liuh sou, mv baac sou maiv cuotv ninh nyei miuc-fangx. Ninh yiem Le^aa nyei ndopv-liuh cuotv daaih, aengx bieqc Laasen nyei ndopv-liuh. 34. Laasen zorqv wuov deix yiem biauv zaangc nyei miuc-fangx dapv jienv lorh torh nyei dorc. Ninh ganh aeqv, zueiz jienv gu'nguaaic. Laa^mbaan sou nzengc Laasen nyei ndopv-liuh mv baac lorz maiv buatc. 35. Laasen gorngv mbuox ninh nyei die, Aa Die aah! Meih maiv dungx nouz yie oc. Yie horpc zuqc jiez sin zipv die, mv baac yie nyei sin yienc taux yie jiex maiv duqv sin. Laa^mbaan sou nzengc ga'naaiv yaac lorz mbienv nzuonx meih bung oc. Maiv buatc oc. Lorz maiv buatc. Ninh yiem biauv zaangc nyei miuc-fangx. 36. Yaakopv qiex jiez haic ziouc gorngv, Laa^mbaan, yie zoux haaix nyungc dorngc meih, zuqc ziqc zuiz meih? Meih cingx qaqv zunc jienv yie daaih. 37. Meih sou nzengc yie nyei ga'naaiv. Meih buatc haaix nyungc zeix meih nyei ga'naaiv zorqv cuotv daaih an. Jienv naaiv maah! Bun meih nyei mienh caux yie nyei mienh lomh nzoih mangc, ninh mbuo ziouc hiuv duqv yie caux meih haaix dauh zoux horpc. 38. Yie caux meih yiem duqv 20 hnyangx aqv. Meih nyei ba'gi yungh caux yungh maiv mbaang jiex dorn. Yietc dauh meih nyei ba'gi yungh gouv fai yungh gouv yie maiv nyanc jiex. 39. Se gorngv hieh ga'naaiv ngaatc, yie maiv dorh mingh bun meih mangc. Yie ganh laengz ndortv hnangv. Janx-zaqc nimc haaix nyungc maiv gunv lungh hnoi zanc fai lungh muonz zanc, meih zungv heuc yie gan tipv. 40. Lungh hnoi zanc yie diev nyutc pui diev yuoqv. Lungh muonz zanc yaac diev juangv guangc m'njormh jaax. 41. Yie hnangv naaiv nor zoux, hnangv naaiv nor caux meih yiem buangv 20 hnyangx. Yie zoux gong 14 hnyangx, bietv meih nyei i dauh sieqv longc, aengx zoux 6 hnyangx, bietv meih nyei saeng-kuv. Meih corc tiuv yie nyei gong-zinh duqv 10 nzunc mi'aqv. Se gorngv maiv zeiz yie nyei die nyei Tin-Hungh, Apc^laa^ham nyei Tin-Hungh, dongh I^sakc zaangc nyei Tin-Hungh caux yie yiem nor, meih zungv bun yie kungx buoz baeqc zaux nyei cuotv hnangv. Mv baac Tin-Hungh buatc yie nyei kouv-zingh caux yie nyei buoz zoux nyei gong a'hmuangx, ninh ziouc baav jienv meih. Norm hlo dauh nzaangc jieqv nyei hlo naaiv. Yaakopv caux Laa^mbaan laengz jiex ngaengc waac. 43. Laa^mbaan dau Yaakopv, Naaiv deix sieqv se yie nyei sieqv. Naaiv deix fu'jueiv yaac yie nyei. Naaiv deix yungh guanh caux ba'gi yungh guanh yaac yie nyei. Meih buatc jienv yie, meih buatc jienv nyei yietc zungv se yie nyei. Ih zanc yie haiz zoux haaix nyungc tengx yie nyei sieqv caux ninh mbuo nyei fu'jueiv? 44. Daaih maah! Meih caux yie oix zuqc liepc jiez ngaengc waac weic tengx mbuo i dauh zoux zorng-zengx. 45. Yaakopv ziouc zorqv norm la'bieiv liepc jiez daaih, don jienv zoux jangx-hoc. 46. Aengx mbuox ninh nyei mienh, Nzaaux la'bieiv daaih maah! Ninh mbuo ziouc nzaaux la'bieiv daaih ndui jienv aqv. Ndui liuz, ninh mbuo ziouc lomh nzoih yiem wuov la'bieiv ndui nyei ga'hlen nyanc hnaangx. 47. Laa^mbaan cuotv wuov norm dorngx nyei mbuox heuc Yegaa Saa^haa^ndu^taa. Mv baac Yaakopv cuotv mbuox heuc Gaa^le^etc. 48. Laa^mbaan gorngv, Ih muonz naaiv ndui la'bieiv zoux mbuo i dauh nyei zorng-zengx. Weic naaiv wuov norm dorngx heuc Gaa^le^etc. 49. Aengx duqv mbuox heuc Mitv^baa, weic zuqc Laa^mbaan gorngv, Mbuo leih nqoi doic. Mv baac tov Ziouv yiem meih caux yie mbuo mbu'ndongx zuov jienv. 50. Se gorngv meih zoux doqc yie nyei sieqv fai cuotv liuz yie nyei sieqv, meih aengx ganh longc dauh auv maiv gunv, yie maiv hiuv jangx jienv oc. Maaih Tin-Hungh tengx meih caux yie zoux zorng-zengx. 51. Laa^mbaan aengx gorngv mbuox Yaakopv, Mangc gaax, naaiv se yie ndui nyei la'bieiv caux don jienv nyei la'bieiv dongc yiem meih caux yie mbu'ndongx. Naaiv ndui la'bieiv caux naaiv norm la'bieiv dongc zoux zorng-zengx tengx mbuo jangx zuqc yie maiv jiex meih wuov bung zoux haaix nyungc hoic meih. Meih yaac maiv jiex naaiv bung zoux haaix nyungc hoic yie. Tov Apc^laa^ham nyei Tin-Hungh caux Naa^hu nyei Tin-Hungh, dongh meih mbuo nyei die nyei Tin-Hungh, tengx mbuo dunx sic. Yaakopv ziouc ziangv jienv dongh ninh nyei die, I^sakc, zaangc nyei Tin-Hungh nyei mbuox laengz jiex ngaengc waac. 58 ninh yaac yietc, ninh yaac yiem wuov norm mbong-aiv longc saeng-kuv ziec bun Tin-Hungh, yaac heuc ninh nyei gorx-youz daaih lomh nzoih nyanc hnaangx. Nyanc liuz, ninh mbuo ziangh muonz yiem wuov norm mbong. Da'nyeic ndorm nziouv nyei, Laa^mbaan zom ninh nyei sieqv caux ninh nyei fun yaac buang waac. Ninh mbuo ziouc cuotv jauv nzuonx biauv aqv. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh meih mbuo tengx yie chia sẻ oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.